Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün açmayan sardunyalarımızın, büyümeyen sardunyalarımızın ya da solmuş tekrardan onları canlandırmak için neler yapmalıyız arkadaşlar? Öncelikle sardunya çiçeklerimiz açtıktan sonra her çiçek gibi o da kuruyor arkadaşlar. Kurumuş çiçeklerimizi şöyle dalından kopartırsak hem kötü bir görüntü olmaz hem de yeni sağlıklı tomurcuklar vererekten tekrardan çiçek açar. Arkadaşlar sardunya çiçeği aslında en kolay bakımı olan bir çiçektir arkadaşlar. Çabucak böyle bir dalından alıp ektiğiniz zaman bile çabucak tutan bir çiçektir. Bazen inat edip çiçek açmayabiliyorlar arkadaşlar. Bunun için de sizlere birkaç önerim olacak. Sardunya çiçeği bir yaz çiçeğidir. Yani sıcağı sever, dışarıda durur, güneşte durur, soğukta sıcakta sardunya çiçeğine hiçbir zarar etmiyor arkadaşlar. Onun için çiçeğinizi güneşte tutabilirsiniz. Güneşi sever, suyu sever. Haftada en az 4-5 kere su vermeniz gerekiyor sardunya çiçeklerimize. Yoksa yapraklarında sararmalar, kurumalar, dökülmeler oluşabiliyor arkadaşlar. İlkbahardan başlayaraktan Haziran ayına kadar budama işlemini de yapabilirsiniz. Budadığımız sardunyaları gördüğünüz gibi bunlar budanmış halleri. Budandığı yerlerden yeni yeni taze yapraklar çıkartaraktan bol yavru veriyor arkadaşlar. Öncelikle çiçeğiniz açmıyorsa budayınız. Onun dışında çiçeğinize dediğim gibi haftada en az 4-5 kere su veriniz. Açık havada dışarısını seven bir çiçektir. Bu dışarı çiçeğidir. Balkon, bahçe fark etmez. Orada çiçeğiniz dursun. Çiçeğinize haşlanmış patates kabuğu suyu veriniz. Patatesin içerisindeki kabuğundaki nişasta sardunya çiçeklerine çok iyi geliyor arkadaşlar. Açmayan sardunyaların anında açtığını, tomurcuklarının bol bol çiçek açtığını sizler de göreceksiniz. Ayrıca boş kalmış dalları, kelleşmiş dalları yeni yeni yapraklar, yavrular vererekten kendini yenileyecek. Sardunya çiçeği budamasını da yaparsa, kendini yenilerse çok uzun yıllar bizlerle beraber yaşayan bir çiçektir arkadaşlar. Evet, haşlanmış patates kabuğu suyunu ayda bir kez soğuduktan sonra çiçeğimizin toprağına dökelim.